ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯕꯤꯀꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯖꯌꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯅꯣ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯅꯨ ngawbo nang ha aduna phone sana bhauna bro mata mangali do pamudro kainu tawridubo ai Sophia ne oh hoji phone am torom ba adu oibani ngure afawani na mina phone am tawrai ko kar phawam ni na nangi tawrai ngoni ne pare adu idi ai thamage okay bye see you Tu, apa sih lere? Tu, jangan kumsi. hera asuk wala ga Jam sati bener halas sih. itu samsi se itu samsi mi Jangan kumsi. As. itu samsi se Apa? Apa? Wanta. Ibungo, pabung kau nu, tada kau ko, tada. Yum se ke tau boy koi rabai gi. Mani, kari nu mikiru ibungo, kari nu mikiru. Kari bo. Mafam do. Pamaga sas, lao. Jango, hai ibungo jango. Kunggu ya usino, heta kakalo, jango lo. Ibungo gilai bakti kisubo. Tarana liengira. Tata masih pilih mante. Masih harus kan sana biye koi yo ni tata yo. 요기 셋이 보이는 sakto isi 보이 bungo. Tata koi lak seri se yo gi ishe nate. Koi lak seri jago gi demuk lak sabane. 저거이기야. 저거이 데이디 사키도록 꾸이래. 한국어 이것이다. 너 인간 브레인게, 따든 간 브레인게. 아니 시트 살자. 어디 시험 잘 보자 그래 보이 붕어. 자 탁셔봐. 야니. 이비마 자 글라스는 그 셈어. Tata, koi lak seri se koi priya wong tu unap lak sabane. 하. 아동가 사해야 들어. 빛깔로는 띠. 저 파워비 세석 빠만이나 저희 그야기 만게 프랙티스 떠올라 암네. 노이시디. 헤. 베마. 낭 우나바 밀라 이만인 헤. 나코이 와리 사후고 코 아이 이몽다 이세기 모형들 록토기게. 노이 파무고 kai thapaki obirabno ai gi ming biki kokje ai khanje Gina Von James Bond. ai khoina so ma ko na wa hona jari thoibi karmaina khambiri ba adomgi sogatimak ai yengje aduga adomgi interview su ai yengja hoy ai khoina lakchari che thoi bigi role do sabina ba haijab lakchabane ha ai bo Kenta kambiro no. Sombo lok tolok sin tindok tinjindo ai noi toksige. adu wana chete ai hege do mande adu gi ke shooting ne birunu Adu dia yare lok sarake. Adu dia yang sai pung kya mu to lok lak soge. lawba lak trabusi yani ai dum lak sege yam nungai jare si ai business card ne hay pung tara ma toida sigi dress lakbiyo yani ai soidina lak sege adu di khoi mu yobjarge Adu di yok jare. pani
ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯍꯦꯛ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯈꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯏꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯕꯣꯟꯅꯤꯅ ꯕꯣꯜ ꯍꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ 12ꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ 12 ꯇꯥꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯍꯧꯅꯕꯤ ꯄꯦꯄꯥ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯤꯊꯤꯗꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯕ ꯁꯪꯗꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯐꯩꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯁꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯣ ꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯑꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯖꯥꯟꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯒ ꯗꯦꯈꯣꯅ ꯕꯣꯜ ꯍꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯣꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯐꯝꯂꯣ ꯑꯁ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯅꯗꯧꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯇꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯗꯨꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯣ म्यूजिक नुरागी लुतुंग समलांग ताबदी नुरागी लुतुंग समलांग ताबदी तांजे लिलहा लई काजे अमतंग आइको मदुना मिति जगोई ngakte oin tawe akhoi pamjarisina western ga mix taraga fusion ana puthoputuni aduga jagoi aduna wari ligi doribani warabudi adi mutaka sagise नुरागी लुतुंग समलांग ताबदी नुरागी लुतुंग समलांग ताबदी अमतंग आइको aina hagisi nang gya chuta tadre western gi dance kra hapaga sawai ꯑꯩ ꯍꯩꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯄꯤꯔꯣ I'm sorry ai di khring ngam ni ko masigi jagoi se nang choi ngam ngani mutaka try tawsira music नुरागी लुतुंग समलांग ताबदी नुरागी लुतुंग समलांग ताबदी तांजे लिलहा लई काजे नुरागी साइनोन ताबू यिंगबदी नुरागी साइनोन ताबू यिंगबदी ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯆꯥꯁꯤꯃꯇ ꯊꯛꯑꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯣ ꯏꯁꯩ ꯁꯨꯔ ꯄꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯕ ꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯄꯨꯡꯁꯥ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯔꯦꯍꯦ ꯃꯤꯠ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯁꯤꯃꯇ ꯊꯛꯑꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯣ ꯌꯥꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯊꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯜꯂꯛꯄ ꯆꯥꯁꯤꯃ ꯊꯛꯑꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯝꯇꯥꯞꯖꯟ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯔꯣ ꯍꯩꯃꯥ